Ovo je poruka za sve ljude koji puše ajkos i cigarete. Upravo sam došla s pregleda na otorinolaringologiji i imam stanje pred rak glasnica. Oh my god, kad sam mislila da ne može biti gore, može. God proves me it can. Nikome nisam mama, nikome nisam tata, niti planiram da budem, niti da ih izigravam. Ali uvek govorim ljudima, cigare, električne, IQOS, ne znam već kako se izgovara, to ne pušim pa ne znam. I sve ostale vrste, znači, cigareta, nisu dobre za, pre svega za pluća, nisu dobre ni za disajne puteve. Znači, sam put vazduh, odnosno putanje kroz koji taj vazduh i dim mora da prođe, sa tim naročito sredstvima koji se nalaze u dimu i štetnim materijama, koje su pretežno kancerogene, on oštećuje ceo taj put prolaska vazduha kroz disajne puteve, ne samo pluća. Tako da može da ošteti na više različitih nivoa, više različitih načina. Možemo se igrati sa našom genetikom i igrati se sa time kao ruski rulet. Jer ruski rulet kad opališ neće svaki put da te ubije. A zašto bi se igrao sa tim? Znači možemo se igrati sa genetikom i kao, moj deda je pušio do 110 i nije mu bilo ništa. Da, ti nisi tvoj deda, nemaš tu sreću. Žao mi je. A moj savjet kao zdravstvenog radnika jeste da ti kažem da to ne radiš. Da sebi ne bi oštetio, da ne bi imao šlajm, da ne bi imao karcinom ili predkancerozno stanje, na primjer glasnica, odnosno glasnih žica, da ne bi imao stvaranje katrana u plućima, da ne bi imao onaj, kako se zove, jutarnji šlajm, da ne bi imao promuklost glasa, a sve to tako počinje sa promuklošću glasa, sa stvaranjem šlajma i otežanim disanjem. Može se javi ona sleep apnea, znači u snu, otežano disanje, ali kao što sam rekao 1000 puta, ja ne mogu vama da naredim, ja mogu samo da vam kažem šta je bolje šta nije. I sad će bude neko ko će kaže, ali sve mi uzmi, samo nemoj cigare. Ako se tebi život svodi na to, da su ti cigare centar univerzuma i da ti je najbolja stvar u životu to što zapališ cigaru, nije ti cigara problem. Iskreno ti kažem, nije ovo nikakav napad na ličnost. Onda trebaš na nekim drugim stvarima da poradiš. Ako je tebi centar dana i centar tvog zadovoljstva i sreće cigara, možeš da poradiš na nekim drugim stvarima u životu. Jer mnogo onda fali tome u tvom životu ako ti je to najveća nagrada, najveća sreća koju imaš u životu. Znači, poradite malo na sebi, kao što sam već rekao 1000 puta. Nije samo da zaslužujete za sebe da budete zdravi. Zaslužujete za sve ljude oko vas koji vas vole i koji su vam dragi i kojima ste vi dragi također. Znači, sebi, svojoj porodici i bližnjima. Dužni ste da im date zdraviju verziju sebe. Poradite na tome, potrudite se da smanjite bar cigarete i nemojte naravno da preterujete sa njima. Ako možete, idealno bi bilo da ih izbacite. Ne donosi vam ništa korisno, a šteti vam organizmu. I to veoma mnogo. Aj zdravo.